Macani maya makoretwo mahandĩtwo mũhaka-inĩ wa mũtitũ wa Mau na matanyĩtwo kũguna aikari makĩria 7,000 arĩa matigĩtwo maikaragia mũtitũ. Mũhaka ũyũ ũgĩtuĩka nĩ wa ũraihu wa kilomita 25 na wariĩ wa mita 100 ta kuga nĩ wa eka 1,800. No kũringana na komishna wa kaunti ya Narok George Natembea, arĩmi aya maingĩrire mũtitũ na gũthongathongia mũhaka kinyagia mita 300 thĩinĩ wa mũtitũ. Wale watu ambao wale encroach katika Masai Mau Forest wakajifanya kwamba hujui mahali mpaka huko, nao ndio wamekuwa na engage serikali in arguments kwamba hii ni mashamba yao, hii ni group ranch, ni nini. Na kama serikali tuko na maps, tunajua mpaka ya group ranch ilikuwa inafika wapi na mpaka ya msitu inafika wapi. Kwa maoni yetu, lile kusudio lilikuwa la hii majani chai limeenda likabadilishwa, ambako saa hii tunaona ukataji wa miti holela na kupanua hii area. Ene mĩgũnda ĩno marecukirwo nĩ thirikari gũtema mĩtĩ ya kĩmerera na ningĩ kũhagũrania njĩra iria ihũthĩkaga nĩ njogu gũtuĩkania. Wakati hao ndovu wamekosa mahali ya kupitia, wataanza kuingilia mashamba ya watu, kutakuwa na conflict katikati ya wanyama na watu na mimea yao. Kwa hivyo lazima isimamishwe. Itua rĩa thirikari rĩa kũgiria ũtui wa macani mĩgũnda-inĩ ĩno ya Nyayo rĩatiga andũ matanyiheire 1,800 matarĩ na mawĩra na hatarĩ nganja gwakĩrĩria ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho kuma mĩhang'o ya kũrutũrũra andũ kuma mũtitũ-inĩ wa Mau kwambĩrĩria. Zile group ranches 5 ambazo waliingia katika msitu wa Masai Mau waanze kujipanga sasa kuelezea Kenya ilikuwa vipi group ranch ambayo ilikuwa na watu 50 sasa iko na watu 5,000. How did it happen? Yoza lazima waanze kujipanga, maana lazima hii mjadala lazima tukue nayo. Mtu hata kimbia kotini, akimbia wapi akifikiri kwamba hii mjadala itakuwa stall, tutakuwa nayo. Hiyo mjadala tutakuwa nayo. Maana kuna watu wengi sana ambao wamepewa mashamba pande hiyo hao kujua kwamba iko ndani ya msitu. Natembea augĩte atĩ macani marĩa mahandĩtwo mapapo makũrekererio kinyagia matuĩke mũtitũ no gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũmatua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.